Il était une fois, dans l'Italie antique, un royaume dirigé par un tyran. Amulius avait volé le trône à son propre frère, mais il vivait dans la peur que les descendants de son frère ne viennent réclamer le pouvoir. Alors il força sa nièce, Rhea Silvia, à devenir Vestale, une prêtresse dévouée à la chasteté, pour qu'elle n'ait jamais d'enfant, jamais d'héritier. Mais le dieu Mars tomba amoureux d'elle, et de cette union interdite naquirent deux jumeaux. Amulius, fou de rage, ordonna leur assassinat. De nouveau-nés jetés dans le Tibre, enfermés dans un panier, condamnés à se noyer dans les eaux glacées. Mais les dieux veillaient. Le panier dériva au gré du courant, s'échoua sur la berge, sous un figuier sauvage. Une louve entendit leurs cris. Elle accourut. Au lieu de les dévorer, elle les lécha, les réchauffa sur son flanc, leur donna son lait. Dans sa tanière du mont Palatin, elle veilla sur eux, jour après jour, comme une mère. Un berger les découvrit. Émerveillé par ce prodige, il les emmena, les éleva comme ses propres fils. Romulus et Rémus grandirent, devinrent des hommes forts. Ils apprirent la vérité sur leur naissance, renversèrent le tyran Amulius et vengèrent leur passé. Et l'histoire pourrait s'arrêter là, mais ils décidèrent de fonder une ville, là où la louve les avait sauvés. Et un désaccord surgit, lequel serait roi, lequel donnerait son nom à cette cité. Ils consultèrent les dieux, selon la tradition étrusque, ils observèrent le vol des oiseaux. Rémus grimpa sur l'Aventin, scruta le ciel, 6 vautours survolèrent sa colline. Romulus se plaça sur le Palatin, 12 vautours planèrent au-dessus de lui, le double. Les dieux m'ont choisi, proclama Romulus, et traça les murs sacrés avec une charrue, délimita l'enceinte de la future ville, et jura, quiconque franchira ses remparts mourra. Mais Rémus, jaloux et amer, franchit le rempart par défi. Ces murs ne valent rien, ricana-t-il. Romulus, aveuglé par la rage, tua son propre frère. Un fratricide, du sang versé sur les 7 collines, le premier crime de la ville qui naissait. En 753 avant notre ère, Romulus devint le seul roi. Il donna son nom à la cité qu'il venait de fonder, une ville qui allait bientôt conquérir le monde connu, dominer 3 continents, bâtir des routes, des aqueducs, des amphithéâtres, donner des empereurs, des lois, une langue, façonner la civilisation occidentale pour les 2000 ans à venir. Une ville bâtie sur le sang d'un frère, une ville que vous connaissez tous. Rome.